Não há acidentes, o propio fato de você estar ouvindo essas palavras é prova de que algo dentro de você mudou, você já plantou a semente de transformação e agora a colheita está se aproximando. O mundo exterior é apenas uma sombra do interior. Se você sente mudança, é porque algo dentro de você moveu. A vida que você conhecia começando a se dissolver, abrindo caminho para algo maior. Você pode sentir isso como um sussurro, um mal-estar ou um profundo conhecimento de que as coisas nunca mais serão as mesmas. Não resista a isso, a maioria das pessoas espera para sinais. O sinal maior é a agitação dentro desse sentimento de antecipação, a atração sutil por algo novo que é o chamado que você está. Não aqui por acaso, você está sendo preparado, a mudança já está em movimento. E sua única tarefa é alinhar-se com ela, deixar de lado o medo, pois o medo é só apego a um passado que não te serve mais. Se a porta está se fechando é porque o outro está abrindo. Não olhe para trás, o novo não pode. Entre se você ainda está preso ao velho, imagine a vida que você deseja como se fosse já está aqui, andando na suposição de que é seu que está se desenrolando perfeitamente. Sua convicção é a ponte que o leva do que era para o que está se tornando. O tempo divino é impecável. No momento em que você declara uma nova realidade dentro das rodas começam a transformar. A confiança no processo, esperar o inesperado e, acima de tudo, prepare-se, porque a mudança não está chegando, ela já está aqui, seu exterior. O mundo nada mais é do que um reflexo do seu estado interior em todas as circunstâncias. Cada encontro e cada oportunidade que surge em sua vida é simplesmente um espelho do que já está se desenrolando dentro de você. Nada acontece por acaso e nada aparece em sua realidade externa que não tenha sido primeiro concebido no. O mundo exterior reflete seu estado interior. Reino do pensamento e da emoção. Se você sente uma mudança no horizonte, não é porque o mundo fora de você está mudar aleatoriamente, é porque algo profundo dentro de você já moveu o consciente e o inconsciente. Suposições que você mantém moldam a realidade pela qual você camina a cada dia. Você pode acreditar que mudanças acontecem com você, mas na verdade elas emergem de você no momento em que seu estado interior passa transformação. O mundo exterior debe seguir. Esta é a lei e o caminho da criação. Opera quer você esteja ciente disso ou não. Talvez você tenha notado que quando você está em paz com a vida fluindo sem esforço, as pessoas respondem a você de forma diferente, as oportunidades parecem apresentar-se com facilidade e os desafios são resolvidos sem necessidade. Luta. Por outro lado, quando você está cheio de dúvida, medo ou frustração, o mundo reflete esses estados de volta para você. Você enfrenta resistência, mal-entendidos e contratempos que parecem confirmar as próprias emoções que você guarda, mas não são coincidências, são reflexos. O mundo não existe separado do seu. A consciência é moldada pelos padrões da sua mente, pelas crenças que você mantém e pelas suposições que você aceita como verdade. O que você supõe ser real e as profundezas da sua imaginação inevitavelmente tomarão forma no mundo de experiência. Se você sente que algo está mudando em sua vida, é porque em algum nível você já começou a mudar. Pense nos momentos em que seu a vida tomou um rumo inesperado, em momentos em que as oportunidades surgiram aparentemente do nada ou quando os relacionamentos terminaram exatamente o momento certo para você crescer. Esses momentos não foram aleatórios, eles foram a representação natural de uma mudança que já ocorreram dentro de você. Às vezes essas mudanças acontecem sutilmente, abaixo da superfície da consciência, mas isso não os torna menos reais. Suas mudanças de energia antes suas circunstâncias fazem isso. É por isso que a consciência do seu mundo interior é tão crucial se você deseja criar um meio termo mudança significativa em sua vida, você debe começar examinando os pensamentos e emoções que você nutre diariamente. Alinhados com a vida que você deseja ou está reforçando as mesmas condições que você deseja escapar? Com muita frequência as pessoas procuram alterar suas circunstâncias enquanto permanecem inalterados internamente. Eles querem mais abundância, mas persistem em uma mentalidade de carência que desejam por amor, mas secretamente esperam decepção. Desejam sucesso enquanto duvidam de si mesmos dignidade e assim o mundo exterior continua a refletir de volta para eles as mesmas lutas, reforçando suas lutas mais profundas. Suposições. Se você perceber uma mudança, dê boas-vindas a ela, é uma indicação que algo dentro de você se expandiu. Talvez você tenha crescido além do seu ambiente atual e a vida é respondendo de acordo. Talvez você tenha elevado seus padrões sem saber e o mundo esteja se ajustando para atender aos novos. Frecuencia que você segura, seja qual for o caso, não resista. Os sinais aparecem quando você está pronto para a transformação. Desdobramento. Entenda que cada mudança que você experimenta externamente é uma mensagem do seu mundo interior, é um reflexo de quem você está se tornando. En vez de temer o desconhecido, abrace-o com confiança. Reconheça que se a mudança está aparecendo significa que você está pronto. Não estaria sentindo atração por algo novo se não estivesse preparado para isso. O mundo não entregar a mudança antes do tempo. Confiar que o que está acontecendo está em harmonia com seu maior potencial, mesmo que pareça incerto no momento. O maior poder está na compreensão de que nada fora de você tem poder sobre você. Você é a causa e o mundo é o efeito. Quando você domina seu estado interior, você domina sua mudança de realidade. Começa dentro e quando você reconhece isso, você assume o papel do criador en vez do observador. Então, ao sentir os ventos da transformação, não olhe para fora. Explicação olhe para dentro. Reconhece as mudanças que já ocorreram em sua consciência, reconhece as novas crenças que você abraçou, o silêncio, decisões que você tomou, desejos não ditos que você nutriu ao exterior. O mundo está simplesmente alcançando a transformação que já aconteceu dentro de você. Não há coincidências. Cada sinal, cada empurrão, cada sussurro sutil que cruza seu caminho chega com precisão divina. O universo não desperdica energia nem entrega mensagens antes do tempo. Se você está vendo isso, se você se sente atraído por este momento, é porque você está pronto. Você pode não perceber totalmente ainda, mas algo dentro de você já mudou, preparando você para a transformação que está se desenrolando. A vida tem uma maneira de falar conosco, mas nem todos estão ouvindo. Os sinais aparecem constantemente orientando, confirmando e redirecionando, mas somente aqueles que estão sintonizados com sua própria evolução interior reconhecem-os pelo que são. No momento em que você começar a perceber esses sinais, não é porque eles simplesmente aparecerão, é porque você atingiu um nível de consciência que lhe permite percebê-los. O que antes parecían eventos aleatórios agora parecem intencionais, o que antes parecia os obstáculos agora aparecem como oportunidades. O mundo ao seu redor não mudou, você sim. Essa mudança na percepção é a primeira indicação de que você está pisando em uma nova realidade. Você pode se perguntar por que certas mensagens parecem chegar precisamente quando você precisa delas: uma frase falada de passagem, um livro que chega ás suas mãos, uma conversa que ressoa em um nível mais profundo. Nenhuma dessas coisas acontece por acidente, elas são reflexos de sua prontidão. Você está se alinhando com uma frequência que evoca exatamente o que você precisa neste momento. Fase da sua jornada. Se essas mensagens tivessem chegado antes de você estar preparado, elas teriam passado despercebido. Mas agora seu espírito está aberto, sua consciência se expandiu e assim a imaginação precede a realidade. Crie antes de ver. O universo responde de acordo. A transformação não acontece em um instante, é um processo. Desdobramento gradual de consciência e realização e ainda assim chega um momento quando a mudança se torna inegável. Ese momento é frecuentemente precedido por sinais sutis a principio, depois impossíveis ignorar. Você pode sentir uma agitação interna, uma sensação de que algo está prestes a acontecer. Mudança. Você pode se sentir atraído por novas ideias, novas pessoas, novas maneiras de pensar. O familiar pode começar a parecer limitante, como se a vida que você aceitou não se encaixasse mais na pessoa que você está se tornando. Esses sentimentos não são meros pensamentos, eles são evidências de sua evolução. Dúvidas podem surgir, sussurros que você não está pronto, que você precisa de mais tempo, mais conhecimento, mais preparação, mas entenda isto. O universo não chama os despreparados. Se os sinais estão aparecendo, se a mensagem chegou até você, então a prontidão já está dentro de você. Sua mente pode questionar, mas sua alma sabe disso. Já deu um passo à frente, já aceitou o convite, só resta você confiar. A mudança é frecuentemente acompanhada de incerteza. O velho debe disolver-se para dar lugar ao novo e isso. A transição pode ser desconfortável, mas desconforto não é sinal de que você debe voltar atrás. É um sinal de crescimento. Se você se encontrar enfrentando resistência, entenda que é simplesmente os restos de um antigo eu lutando para se manter. Quanto maior a transformação, mais forte a atração de. O pasado, mas o pasado não pode defini-lo a menos que você permita quando veo. Os sinais os reconhecem e os consideram uma confirmação de que você está exatamente onde você precisa deixá-los lembrá-lo de que tudo está se desenrolando na ordem divina. E o mais importante, siga em frente com a certeza de que você está sendo guiado para algo maior, não há precisa forçar ou apressar o processo, confie que o que é destinado a você não passará por você. Pelo universo já declarou que você está pronto, caso contrário você não estaria. Recebeu a mensagem entre nessa prontidão abrace o que está por vir você. Preparado mesmo que sua mente ainda não tenha alcançado o que seu espírito já. Sabe que tudo o que você experimenta no mundo externo começa primeiro no reino do invisível. Sua imaginação é a projeto arquiteto silencioso que constrói a realidade você eventualmente entra nada aparece por acidente. Cada mudança, cada avanço, cada transformação debe primeiro ser concebida na mente antes que possa tomar forma. O mundo esta é uma lei inquebrável antes que você possa segurar algo em seu. Mãos você debe primeiro segurá-lo em sua consciência. A maioria das pessoas acredita que a mudança acontece de fora para dentro. As circunstâncias ditam seus pensamentos de que as oportunidades aparecem aleatoriamente. Que a vida se desenrola sem a sua influencia, mas a verdade é exatamente a mesma. A realidade oposta é um espelho refletindo fielmente o que já foi estabelecido internamente o que você é um. Deixe de lado o medo e a resistência. Pare de atrasar suas bênçãos. O que você persiste em acreditar, o que você ousa imaginar é verdade. Essas coisas inevitavelmente se tornam sua experiência lá. Não há separação entre pensamento e manifestação, apenas a ilusão do tempo. Olhe para qualquer grande conquista, qualquer mudança monumental na história humana antes de ser reconhecida no mundo. Foi a primeira. Imaginou que cada invenção, cada obra de arte, cada movimento que mudou o curso da sociedade, existía primeiro no invisível nas profundezas silenciosas da mente de alguém. O mesmo é verdade em sua vida todos os días. A mudança significativa que você busca já está se formando no reino invisível de pensamento e crença. A questão não é se sua imaginação cria a realidade. E se você está usando esse poder conscientemente ou inconscientemente. Considere os momentos em sua vida quando as coisas parecem se encaixar sem esforço, quando os eventos se alinham perfeitamente que eles se sentirán predestinados. Se você olhar de perto verá que aqueles momentos não foram aleatórios. Eles serão o resultado de uma mudança interna que já había ocorrido dentro de você. Talvez você tivesse decidido sem dúvida que um certo caminho era seu talvez. Você passou um tempo imaginando um resultado tão vividamente que parecía real antes de acontecer naqueles momentos em que você está aplicando sem saber o grande principio, a imaginação precede a realidade. Por outro lado, quando você se detém no medo, quando você alimenta pensamentos de fracasso, carência ou indignidade, o mesmo principio se aplica. O mundo debe refletir de volta para você o que você persiste em acreditar, mesmo que seja. Não é o que você deseja, é por iso que a consciencia é crucial, você é sempre criando, quer você perceba ou não, cada pensamento, cada suposição é plantando sementes que inevitavelmente criarão raízes. A chave é se tornar intencional. Com as sementes você então se você deseja uma grande mudança em sua vida não olhe para o mundo exterior em busca de confirmação. Olhe. Comece se vendo como a pessoa que você deseja se tornar, imagine assim vividamente que parece mais real do que suas circunstâncias atuais fale, pense e aja como se a transformação estivesse acontecendo. Já completo não porque você está fingindo, mas porque você está se alinhando com uma realidade que está esperando para desdobrar. A dúvida tentará se infiltrar a mente lógica resistirá a apontar para evidência das coisas como elas são e não como elas poderiam ser, mas a realidade não responde ao que é, ela responde o que se supõe ser verdade. É por iso que a fe no invisível é tão poderosa quando você persiste na crença de algo maior quando se recusa a ser influenciado por aparências o mundo debe eventualmente se conformar você não precisa saber como. A mudança virá, iso não é da sua conta. Seu papel é estabelecê-la firmemente dentro de sua imaginação para aceitá-lo como já feito e seguir em frente. Vida com a confiança de que ela debe revelar os detalhes, o tempo, a maneira. Assuma o sentimento da sua nova realidade. Viva o desejo realizado. Em que ele chega, este são simplesmente a ponte de incidentes que naturalmente aparecerão para trazê-lo. Em forma,. Então, se você está esperando por um sinal, se você está esperando por uma prova externa antes, acreditando na sua própria transformação, você está procurando no lugar errado. A prova já está dentro. Você começa no momento em que você decide reivindicá-lo em sua mente. Não espere por realidade para mudar antes de acreditar. Mude sua crença e a realidade seguirá. O medo é o grande barreira entre você e a vida que você deve viver. Ela se disfarça de lógica, cautela ou praticidade. Mas na verdade é resistência ao desconhecido. A mente se apega ao que é familiar, mesmo que essa familiaridade seja doloroso ou insatisfatório, porque o desconhecido parece incerto e a incerteza parece como uma ameaça, mas a própria coisa que você teme é a mudança, o novo. A experiencia é a porta de entrada para sua expansão. Apegando-se aos velhos atrasos a chegada do novo, mantendo você preso em padrões que não servem mais para você. No momento em que você libera o medo, você cria espaço para a transformação entrar. Pense em um punho cerrado. Quando ele está fechado firmemente, nada novo pode entrar, mas quando se abre, quando entrega seu domínio, fica livre para receba. Este é o modo de vida. Se você está se apegando muito fortemente ao que era, velhos hábitos, crenças ultrapassadas, identidades limitantes, você não pode abraçar o que é. Esperar por você. Deixar ir não é perda, é um ato de fé, uma declaração de que você confia que a vida lhe trará algo maior. Você pode acreditar que está pronto para a mudança, mas se você encontrar você se sente preso, com medo ou hesitante, é um sinal de que há resistência. A resistência ainda presente é sutil, pode parecer tão exagerada quanto fazer desculpas, como convencer a si mesmo de que você precisa de mais tempo, mais conhecimento e mais certeza antes de se mover para a frente. Mas a transformação não funciona dessa maneira, não espera pela perfeição. Condições que ele se move quando você permite, quando você abre mão do que não é mais para você e se em vez disso of feeling change you welcome it. What if you shifted your perspective and saw change not as something to be feared, but as something to be embraced? What if you viewed uncertainty not as a threat, but as an open field of possibility? The mind might resist this idea at first, but deep within your soul already understands it, knows that life is always moving, always evolving, and that clinging to the past is what creates suffering. Growth requires trust, trust in the process, trust in yourself, trust that what is unfolding is for your highest good. Consider the moments in your life when things unexpectedly shifted, perhaps a door closed, a chapter ended, or something was removed from your path. At the time it may have felt like a loss, but in hindsight you can see that trust divine timing, everything unfolds perfectly. It was necessary, it cleared the way for something better, something you could not have reached at your demand where you were. This is the pattern of life. Nothing is ever truly lost, it is only transformed. What you release with faith will always be replaced with something greater. So why do we resist? Because the mind craves control. It wants to know what will happen, how it will happen, and when. But true transformation does not operate on the mind's timeline. It unfolds in divine timing, in ways you cannot yet see. The moment you let go of fear, you step into alignment with that divine flow. You no longer force, struggle or chase, you allow, and in that allowing life moves effortlessly in your favor. Letting go does not mean giving up, it does not mean you stop desiring, stop dreaming, or stop taking action. It means you release the need to control every detail. It means you stop resisting the natural flow of change and start trusting that the universe is always working for you, not against you. It means stepping forward with faith even when you cannot yet see the full picture. When fear arises, do not fight it, acknowledge it, but do not let it lead. You recognize that fear is only a remnant of the past, a conditioned response that no longer serves you. Replace it with certainty, with the deep knowing that what is ahead is greater than what is behind. Hold this belief and life will prove it to you. You are not meant to stay where you are meant to evolve, to expand, to step into a higher version of yourself, but that can only happen when you let go of fear, let go of resistance, and open yourself fully to the new. The moment you do, you will realize that what you feared losing was never the source of your security. Your true security lies in the infinite, in the ever unfolding nature of life itself. Trust it, let it carry you forward. Everything you desire is waiting on the other side of surrender. You do not need to wait for. Proof before you believe that is the great misunderstanding that keeps people trapped in their current circumstances. They look to the world for validation before they accept something is real, failing to realize that the world is only a reflection of their inner state. The truth is simply that profound. What you assume to be true, what you feel to be real, must become your experience. Your belief shapes your world, not the other way around. Most people live in a state of reaction, allowing external conditions to dictate their emotions, thoughts and beliefs. If things appear favorable, they feel optimistic. If things seem difficult, they sink into doubt and fear. But those who understand the nature of reality know that the external is only an echo. It follows, it does not lead. If you want to change your experience, you must not wait for external confirmation. You must assume, with unwavering certainty, that the change has already taken place. How does this work? It begins with feeling. Feeling is the key that unlocks transformation. It is not enough to think about what you desire, to wish for it, or to visualize it occasionally. You must step into the feeling of already having it. How would you think, speak and act if your desire were already fulfilled? What emotions would you carry? What kind of confidence would you exude? When you assume the feeling of your new reality, you create a shift in consciousness, and that shift is what reshapes your external world. Consider the moments in your life when you felt completely certain about something before it happened. Perhaps you instinctively knew. Align yourself with your desires, shift your consciousness. An opportunity was yours, or you carried yourself with the confidence of someone who already possessed what they desired, and then as if by magic events unfolded to confirm what you had already accepted internally. This is not coincidence, this is how reality operates. This is how reality operates. Your inner conviction brings the unseen into form. If you doubt, hesitate, or second guess, you delay the process. You send conflicting signals, wavering between the old and the new. But when you commit fully, when you live, think and feel as if the transformation has already happened, there is no room for contradiction. The world must shift to align with your inner certainty. It is not about forcing, struggling or casing, it is about becoming. When you assume the feeling of the new reality, you align with it effortlessly. You no longer ask when will it happen, because you already know it is done. You no longer seek validation from the outside world, because your belief is unshakable, and as you persist in this state, life has no choice but to reflect it back to you. This is why the practice of assumption is so powerful. It removes doubt, eliminates waiting and dissolves fear. You are not hoping for change, you are embodying it. You are not waiting for proof, you are the proof. And when you carry yourself in this way, when you move through life with the certainty that your desire is already yours, you become magnetic to the very experiences you seek. If you struggle to assume the feeling of your new reality, starts small. Take a moment to close your eyes and imagine the fulfillment of your desire. Let the scene become vivid. See it, hear it, touch it in your mind, but more importantly, feel it. Let the emotion of fulfillment wash over you. Stay in that feeling as long as you can and then carry it with you into your day. Act from that state, think from that state, let it become your natural way of being. Do not concern yourself with how or when your desire will manifest. That is not your task. Your only responsibility is to remain steadfast in your assumption, to refuse to entertain any thought that contradicts your new reality. Persist in this and watch as life molds itself to your belief. This is the secret that the great minds and visionaries of the world have always known. They did not wait for external validation. They lived in the conviction that their dreams were already realized, and in doing so they carried them into existence. The same power exists within you. Assume the feeling of the new reality and it will become your reality. It is love. There is an order to life that is beyond human understanding. It may not always be visible, and at times it may seem as though things are moving too slowly or not at all, but every event, every delay, every redirection is unfolding in perfect alignment with the rhythm of your consciousness. You might be tempted to rush, to force or to question why things have not yet manifested, but that is only the mind's impatience trying to control what it does not yet fully comprehend. The truth is the divine timing is never wrong. It does not operate on human schedules or deadlines. It moves according to the perfect orchestration of your inner world. Many people believe that their desires are being withheld from them, that they must work harder, struggle more, or prove their worth before they can Receive what they seek, but this is an illusion. There is no external force denying you what is already yours. The only thing that determines the timing of your manifestations is your state of consciousness when you are truly ready. When your inner world is in harmony with your desire, what you seek arrives effortlessly. It does not come early nor does it come late, it comes at the exact moment you are in vibrational alignment. Stop seeking proof, become the proof. With it you do not plant a seed and then demand that it grow overnight. You trust the process, you know that the seed must take root, that it must be nurtured, that it must undergo an unseen transformation beneath the surface before it emerges. The same is true of your manifestations. The moment you desire something and accept it as yours in consciousness, it begins to take form, but just because you cannot see it yet does not mean it is not happening beneath the surface. Things are shifting, people are being moved, circumstances are being arranged, the right connections, opportunities and moments are being prepared for you. Your only task is to trust, to prepare and to embrace what is to come without resistance. Impatience is a sign of doubt, it is the mind's way of saying I do not trust that this will happen, and in that doubt resistance is created. You begin to force, to worry, to try and manipulate circumstances, and in doing so you block the very thing that is on its way to you. The more you question, the more you delay. But when you surrender, when you trust completely, the path clears and what is meant for you flows naturally into your life. There is wisdom in divine timing. If something has not yet arrived, it is because either you are still in preparation for it or it is still in preparation for you. Perhaps there are lessons to be learned, aspects of yourself to refine or beliefs to release before you can fully receive what you are asking for. Perhaps the timing must align not just for you but for the many moving pieces that will come together to bring your vision to life. Trust that if there is a delay, it is not a denial, it is only an adjustment. A perfect unfolding that ensures you receive what is truly your highest good instead of asking why is it not here yet. Ask how can I align myself more fully with what I desire instead of doubting. Prepare, strengthen your belief, resume the statement of intent, defining what you want, live the journey of it so that when it arrives you are ready to receive it fully. Do not waste what you are becoming the person who already possesses o que você busca. Ao fazer isso, você preencherá a lacuna entre onde você está e onde você deseja estar. Você não está sendo testado, você não está sendo punido, você está sendo guiado. Atrasos não são obstáculos, são preparativos. Quando chegar a hora certa, as coisas acontecerão rapidamente e sem esforço. Considere dois finais. Entre em sua nova realidade quando você é perfeitamente você e cada passo se torna mágico, cada momento de espera, cada aparente contratempo, foi carregado em tempo. Passo necessário em direção a algo maior do que você imaginou. O universo não desperdiça nada, cada expectativa atrasar cada não definido está servindo a algum propósito. Então confie e mais não há necessidade de controle deixe de lado a preocupação, a agonia e imagine e saiba que o que é destinado a você não pode ser perdido. Ele já é seu e está chegando da maneira mais perfeita, no momento mais perfeito. No momento em que você se alinha com esta verdade, você não lutará mais contra a corrente, você fluirá com a vida e nesse fluxo você descobrirá que tudo o que você estava procurando estava procurando por você o tempo todo em tudo. Sua vida está se desenrolando.